Oke, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña katak foin daudaun ne'e, partidu PUDD nian rasik husi sidadaun balu ne'ebé deklara an katak deside sai husi partidu PUDD hodi fó apoiu hikas ba Partidu Libertasaun Populár lideradu Taur Matan Ruak. Maluk sira, ligadu ho ida-ne'e, tanba ne'e mak ami seidauk halo konfirmasaun ho parte kuadrus partidu ninian, tanba ne'e ohin hetan ona oportunidade kuadrus partidu ninian mós hakarak reafirma sira-nia pozisaun ligadu ho deklarasaun foin lalais husi militantes ka membru balun husi partidu PUDD nian. Maluk sira, tanba ne'e atu justifika loos ka la loos, maluk sira, tanba ne'e iha ona ami-nia sorin husi membru ezekutivu sira husi partidu PUDD ne'ebé ke sei reafirma ba públiku sira-nia pozisaun loloos katak sei sólidu ka oinsá, maluk sira. Tanba ne'e mai ita bá akompaña hamutuk. Komunikadu imprensa. Ohin loron kuarta-feira, dia 26 de outubro 2022, Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, liuhusi Konsellu Permanente Órgaun Masa Juventude Partidu, CPOMJP, nian hakarak deklara ba públiku, militantes, apoiantes no simpatizantes partidu PUDD iha munisípiu 13, inklui RAEOA, bazeia ba deklarasaun ne'ebé fó sai ba públiku husi grupu ne'ebé lidera husi señór Martinho Emiliano Gusmão no Eldino Samalulik, ne'ebé la loos ou alias Bosok. Ami nu'udar estrutura ezekutivu PUDD husi Konsellu Permanente Órgaun Masa Juventude Partidu, atu fó hanoin ba kuadrus partidu PUDD husi nasionál, munisípiu, postu, suku to'o aldeia, no ba militantes PUDD sira hotu katak lalika preokupa ho maluk balu ne'ebé halo ona komunikadu imprensa iha loron domingu, dia 23 de outubro 2022, oras tuku 4 lokraik fatin iha Salaun Esperansa. Grupu sira-ne'e la'ós militante PUDD. Tuir deklarasaun ne'ebé señór Martinho Emiliano Gusmão hato'o ba públiku liuhusi komunikadu imprensa ne'e konsidera hanesan buat mamuk ida ke la iha valór, signifika ba PUDD. Nune'e atu hatete ba militantes PUDD hotu iha territóriu Timor-Leste laran tomak katak ita nota momoos ona sira-nia partisipasaun iha PUDD, la'ós atu haboot partidu no atu habelar polítika partidu PUDD nian. Maibé sira-nia prezensa iha partidu PUDD mai ho objetivu mak hanesan: ida, sira mai buka pozisaun; rua, falsifika ou sosa karimbu sein hetan koñesimentu husi partidu; tolu, falsifika mós rejimentu no estatutu partidu; haat, sira mai buka osan. Grupu sira-ne'e, kuandu la atinje sira-nia metas, maka sira sei retira husi partidu no sei hatete aat partidu ne'ebé la halo tuir sira-nia hakarak, hanesan daudaun ne'e akontese iha PUDD. Sira mai impoin pozisaun hanesan hakarak atu sai prezidente CPOMJP, mas mai la fó fatin ba sira, husu osan, mas ami PUDD la fó osan ne'ebé sira husu. Sira mai PUDD ho intensaun atu domina estrutura PUDD, maibé natureza PUDD la fó fatin. Tanba sira foin mak mai PUDD iha tinan 2017, no balu foin mak mai iha tinan 2021. Mais ezijénsia boot liu sira-nia servisu. Sira iha grupu ida ne'ebé foin ema na'in-rua mak fó votus ba PUDD. Maibé sira seluk ne'e seidauk fó votus ba PUDD. Hahú iha tinan 2021, sira sempre tuir atividade PUDD nian, hodi halo reajusta ba estrutura hahú husi aldeia, suku no postu, la'ós instala. Tanba de'it la komprende liafuan ka palavra reajusta no instala, ne'e mak sira dehan komisaun instaladora ba 13 munisípiu, foin mai iha tinan 2021, dehan nia mak instala estrutura PUDD. Será que PUDD moris tuir nia naturezamente iha loron 17 fulan Maiu tinan 2015? Signifika katak estrutura PUDD iha faze instaladu. Tanba ne'e mak PUDD liu barreira no hodi hetan asentu parlamentár, nune'e iha Parlamentu Nasionál eziste mós bankada PUDD. No hodi hetan deputadu PUDD ne'ebé kualidade iha Parlamentu Nasionál. La hatene grupu sira-ne'e nia komprensaun sentidu husi palavra reajusta no instaladora ne'e ka lae. Karik sei la komprende, buka para komprende, lai mak foin ita hato'o palavra ruma no ba públiku, la'ós ita lian hanesan bidon mamuk ne'ebé tarotu maka'as loos. Grupu ne'ebé lidera husi Señór Martino Emiliano Gusmão no Eldino Samalulik ne'e hanesan militante baibain iha PUDD, tanba PUDD seidauk halo nia Kongresu Nasionál hodi lejitima ema ruma hodi hakanar an iha estrutura partidu PUDD nian ba períodu tinan 5. Tan ne'e, ami estrutura ezekutivu órgaun masa juventude ka CPOMJP rejeita totalmente ba statement ne'ebé hato'o husi Señór Martino Emiliano Gusmão no Eldino Samalulik. Sira-nia liafuan ne'e mesak liafuan bosok de'it. Nune'e sira labele hetan fiar husi partidu ne'ebé sira hamahan an ba para bele hetan osan rahun ruma hodi sustenta sira-nia vida. Aleinde ne'e, sira-ne'e grupu mafiozu ne'ebé gosta falsifika dokumentus partidu nian, no sira mós gosta halo karimbu rasik sein hetan autorizasaun husi partidu ka top lideransa. No sira deklara an ho kualidade hanesan komisáriu no hanesan sekretáriu konselleiru polítika nasionál. Maibé haree husi baze legál, saida no hetan legalidade liuhusi dalan ida-ne'ebé. Tanba ne'e, ami husi estrutura CPOMJP PUDD hato'o mensajen ba partidu ne'ebé simu grupu refere, tenke kuidadu ho sira-nia lala'ok ne'ebé sira opta iha PUDD. Nune'e labele akontese tan iha partidu seluk ne'ebé sira hamahan an ba. Iha eleisaun prezidensiál, grupu ne'e fahe ba grupu rua ne'ebé lidera husi Señór Martino Emiliano Gusmão, ba buka osan iha kandidatu prezidente ne'ebé kandidata husi partidu Fretilin, maibé sira seluk nafatin iha PUDD, mas votus la fó ba kandidatu prezidente ne'ebé kandidata husi partidu PUDD rasik. Ho nune'e, estrutura nasionál fó livre, tanba ezijénsia maka'as liu ho grupu organizadu buka osan iha partidus polítiku sira. Viva PUDD! Viva! Viva estrutura nasionál PUDD! Viva! Viva prezidente partidu PUDD! Viva! Viva sekretáriu-jerál partidu PUDD! Viva! Viva KNFPP! Viva! Viva prezidente KPN! Viva! Sólidu iha PUDD, hamutuk ida de'it sai forte no susesu. Oke, mas agora, entaun, sira sai ne'e la influensia ka ba ita-boot sira? Sin. Ne'e, sira sai hanesan ne'e, ne'e partidu la nakdoko ka? Kestaun atu la nakdoko, la nakdoko ne'e, ne'e sira-ne'e hanesan seidauk tama iha partidu polítiku ida ninia sistema laran. Ho razaun ida-ne'e, ohin loron ami halo komunikadu imprensa ida-ne'e bazeia ba faktus ne'ebé ohin ita publika sai. Kestaun hirak ne'ebé maka sira kestiona dehan atu influénsia la, sira-ne'e ami garante katak ami-nia lideransa superiór partidu ida ninian bem organizadu nanis, la'ós kestaun sira. Ho razaun ida-ne'e maka ohin loron ami halo hasoru, halo intervensaun sira-nia karta komunikadu imprensa ida-ne'e, nune'e públiku ka ita-nia povu Timor-Leste nota katak estrutura partidu PUDD husi nasionál to'o baze ne'e bem organizadu. La'ós ho sira mak foin partidu eziste iha nasaun ida-ne'e, la iha. Maibé ita hatene katak ezisténsia partidu ida presiza ema. Tanba ne'e maka mezmu ke sira foin mai iha 2016, 17, mas ita-boot sira presiza loos ka lae. Mas agora sai tiha fali hanesan ne'e, ita-boot sira sente lakon ka lae? Sin, hanesan ita hatene katak sai hanesan sidadaun ida ne'ebé atu di'ak, sasán hirak ne'ebé maka fora de sistema partidu nian. Ida-ne'e ita bele dehan katak ita la'ós sidadaun ida ne'ebé atu maduru. No partidu polítiku eziste iha nasaun ida-ne'e, ita atu kontribui ba estadu ida-ne'e no povu. La'ós atu lori halimar. Ho razaun ida-ne'e, ami husi órgaun juventude hakarak publika ba iha momentu ida-ne'e ba kuadru no militante sira katak ita labele rona boatus ka grupu mafiozu ne'ebé maka halo statement baratu iha públiku. Ida-ne'e la loos. Kestaun hanesan morál, Hanesan sidadaun, ita tenke ida-idak lori ninia an. Ida-ne'e maka iha momentu ida-ne'e ami kestiona. Oke, oke, mas husi sorin seluk, sira-nia razaun ida mós dehan katak partidu ida-ne'e, tuir sira-nia deklarasaun ne'e, dehan katak sira foti desizaun ne'e mós tanba partidu la halo komunikasaun, nein halo kongresu, depois mós partidu adota fali monarkia. Ida-ne'e, mas ita-boot sira hanesan organizasaun masa, juventude, ita-boot sira konsiente ka lae ida-ne'e? Ami husi organizasaun masa juventude partidu ninian, ami kontra pensamentu indivíduu hirak ne'ebé maka publika, lansa informasaun hodi influénsia ami-nia militante no povu Timor-Leste katak atu hamate ami-nia movimentu. Ne'e ami sei la para, no ami sei la husik. Bazeia ba faktus. Bainhira ita atu halo desizaun ruma, ita tenke observa. Bainhira ita atu tama iha uma ida, ita tenke observa. Ita tenke aproxima uluk orientasaun husi parte superiór partidu. Seidauk bele define, ka seidauk fó orientasaun ruma atu koloka ita, ne'e ita labele dehan ita ne'e sai kuadru legál ba partidu ona. Ne'e signifika ita ne'e sidadaun ida ne'ebé seidauk maduru ba iha polítika. Entaun ho razaun ida-ne'e, ami hakarak, ami kontra nafatin hahalok ida-ne'e atu lori prosesu hirak ne'e tuir sistema judisiáriu ba iha nasaun ida-ne'e nia hakarak. Partidu bainhira eziste la'ós atu lori halimar, tanba nia atu kontribui ba Estadu no povu Timor-Leste ida-ne'e. Ho ida-ne'e, entaun ho grupu mafiozu sira-ne'e, ami sei la husik, no ami mós sei hamriik metin hodi asegura ami-nia partidu, nune'e partidu ne'e labele monu leet ema indivíduu ida ninia hakarak. Ida-ne'e mak ami kestiona iha momentu ida-ne'e. Oke, mas iha hanoin ka lae, ita-boot tanba sei hela prosesu, ita-boot sira bele komunika malu ka lae, para atu bele konsolida malu, mais ou menus. Loke nafatin espasu ba sira ka ita hanesan husik ba de'it ona ba? Sin, hanesan partidu polítiku, superiór partidu nakloke. La signifika bainhira sira foti ona desizaun. Ida-ne'e parte ida demokrasia, ita labele obriga sidadaun ida tenke mantein nafatin ho hahalok ida-ne'e. Entaun ho dalan ida-ne'e, partidu akompaña, no superiór partidu akompaña. Tanba bazeia ba aktu sira ne'ebé maka sira lansa ne'e, informasaun sira-ne'e ita bele dehan katak ne'e falsa. Tanba partidu seidauk halo kongresu. Partidu seidauk, ninia superiór partidu seidauk define katak nomeia ema hirak ne'ebé maka iha laran ne'e dehan sai ona kuadru legál bazeia ba estatutu. Ne'e la loos. Ne'e atu influénsia ami-nia militante no povu Timor-Leste katak sira mak hanesan atu heroin fali ba iha partidu ne'e. Ne'ebé ami kontra no ema hirak ne'e seidauk tama iha sistema partidu ida nia laran. Oke, to'o ita-boot na'in hira tuur hamutuk ne'e para atu ko'alia sai ba públiku ne'e, iha kraik ne'e metin hela ka lae, baze ita-boot sira ne'e, ne'ebé mak ita-boot sira lidera ba? Sin, bazeia ba sira-nia statement sira-ne'e, ami iha esperansa ba ami-nia militante, simpatizantes, no povu Timor-Leste hatene katak ami-nia partidu ida-ne'e foin mak hetan asentu iha Parlamentu Nasionál, foin hetan kadeira ida. Ne'ebé ami-nia esperansa, ami garante katak ami-nia militante no povu Timor-Leste akompaña situasaun sira-ne'e. Ami hatene katak ema hirak ne'e, ami-nia militante no simpatizantes no kuadru legál sira iha baze, husi postu Ba públiku katak kontinua sólidu, tanba ne'e konsidera katak sidadaun hirak ne'ebé maka sai hodi afilia ba partidu seluk, konsidera hanesan prosesu demokrasia, maibé kontinua loke komunikasaun atu nune'e bele tuur hamutuk hodi haboot liután partidu maun. Obrigadu barak ba ita-boot. Enkuantu kona-ba akuzasaun ka informasaun balun ne'ebé maka mensiona parte balun, ami sei kontinua halo komunikasaun, hodi nune'e bele halo balansu ba informasaun ne'ebé maka ami presiza. Viva PUDD! Viva! Viva Prezidente! Viva! Viva! Viva Prezidente KB! Viva! Viva KMPP! Viva! Viva órgaun masa juventude PUDD! Viva! A luta continua! Obrigadu, irmaun. Obrigadu.